E reapertura di nos refineria ta un paso hopi dificil pa logra. Hecho ta cu actualmente mercado mundial ta uno hopi dificil pa por competi. Pa e refineria na San Nicolas, situacion ta bira uno mas complica si nos referi na un punto cu nos no tin crudo local. Mester importa esaki pa refina y despues bende. E solo hecho aki ta traduci den un producto mas caro cu locual por haya riba mercado. Parlamentarionan a haya un presentacion den Staten di señor Nelson English, cual no ta un desconoci riba nos isla. Entre preguntanan di e parlamentarionan pa señor English tabata kico Aruba su refineria mester haci pa por competi. English tres dilanti y locual cu nos tur di acuerdo di djele, bo mester bin seguramente cu un hydrocracker y un FCC unit, un fluid catalytic cracker. Anto e fluid catalytic cracker bo por traha gasolin cu nele y bo ta LPG. LPG ta e gas cu nos ta usa pa cushina aki nan, por ehempel. Y e hydrocracker, hydrocracker ta hopi esencial, bo ta traha jet fuel di djele, bo ta diesel di djele, bo ta nafta cu atrobe ta un feedstock pa traha gasolin. Y bo ta LPG atrobe for di djele. Y el a menciona tambe cu e idea ta pa no bay di mercado Americano, dus no bay competi e banda ya, pero ban prepara pa bay Sur America cu e producto. E planta na San Nicolas mester un inversion cuantioso pa por subi mercado. Bo mester bay inverti entre 2 pa 4 billion dollar. Y el a menciona tambe cu na 2005, 2006, y corectamente mi por mi ta bisa esaki pasobra e tabata berdad cu e tempo nan Valero tabata bezig cu un hydrocracker. Y ora cu bin e negociacion bara cu e BBO cu gobierno MEP a introduci riba exportacion di productonan petrolero of riba tur producto na Aruba. Esey a ser dificil pa nan pasobra prome gobierno ta cana kibra bin cu un otro plan di impuesto riba nan, mientras cu nan no a tabata prepara pa esey. Y di dos, como cu na ningun parti di mundo ta existi cu bo ta bay pa bo ta paga un tax riba locual cu bo ta bay exporta. Mester reconoce cu e productonan aki tin cierto prijs stipula riba mercado y si impone un cierto impuesto adicional, den e caso aki Valero sigur ta sali perdi. Pa via di esaki dicidi di manda e hydrocracker pa St. Charles na Estados Unidos y Aruba keda cu locual nos tabata tin y e resto ya ta conoci. Lamentable tabata cu e hydrocracker aki no a bin, pasobra si awor aki nan por ta competi tambe. Y por ta Valero tambe, lo ta lamenta awor aki, pasobra si ta tin hydrocracker, e por competi ainda. Pero esey no a pasa, door cu e relacion entre nan cu gobierno e tempo ey no tabata bon y ora cu e BBO a bini banaria export, esaki a kibra tur e planning. E parlamentario no ta mucho impresiona cu e presentacion ricibi, ya cu esaki a sirbi mas como informacion pa esnan cu no sa mucho di refineria, pero no a ricibi ningun plan tangibel di señor English. Nos a verwacht cu otro compania tambe yega bisa, ok, esaki ta e situacion. Nos tin nos placa pa cumpra lugar, nos tin nos placa pa inverti, nos tin nos placa pa cumpra producto y pone lugar aki draai, nos tin nos mercadeo cla, nos tin tur cos cla pa tuma e refineria aki over y garantisa cu nos tin operacion di 10 pa 10 aña minimo di djele, cu nos a verwacht algo tangible. Pero berdad locual cu awor treci dilanti, hopi interesante, berdad, pasobra e ta duna informacion pa esnan cu nunca a wak prome, e ta hopi interesante pa bo wak opcion, pa bo wak unit bo bin erbij, pa bo wak mercado, unda bo por crudo of cu grupo nan bo cera relacion cu nan, pa bo bin back habiele, kico ta e posibilidad nan, aunke cu cada dia e ta trece dilanti, cu it's a very steep and exceptionally tough hill to climb. Pa señor English yuda nos haya un solucion, e lo tin un prijs cune. E parlamentario Rasmijn ta sceptico pa cu esaki mirando cu señor English ta rondona pa un grupo cu no ta imparcial. Tin miedo cu henter e asunto haya un tinte politico. Imagina pais Aruba tambe duna un hende 7 miyon florin, cu su grupo di hende nan cla caba, e mesun partido MEP, cu su mesun oficina di abogado nan, tur ta cla caba. Anto, tur hende nan line up caba, e mesun hende di antes, tur ta line up caba. Anto, Bo ta bay duna e placa ey pa finalmente e ta bin e ta bisa bo atrobe cu m'a bisa boso cu it's a very steep and exceptionally tough hill to climb. Francis Solognier pa ATV, Canal 5. Aunke cu e miembro di Staten no tin un conclusion concreto pa e situacion, el a termina bisando cu el a keda habri pa opcion. Segun Rasmijn, nos mester un compania cu por representa e fondo necesario pa inverti den planta y asina un cu por subi e mercado. Mester keda cauteloso pa no drenta den un cualkier aventura. Por agrega cu a haci un entrega di mocion pa Valero wanta e desmantelacion te cu fin di aña aki, mientras ainda nos ta sondeando posibel solucion pa e refineria pariba di brug.